Sã n yɛl la pĩndã, tõnd mi d sẽn bee zĩig ning kɔ. Bala yʋng kãngã woto yaa bõe? Pa kudg yʋngo. Yãmb sã n yik n kẽ village dãmbẽ wã, woto zĩig ningã maasa taa woto. B sẽn zabmã bɩ pa woto, maas bee be, lam bee be, gãng la peelg bee be, gʋʋr bee be, pɛɛmã bee be, haya doosa fo sẽn pa rat bũmb ning fãa tõe n dɩk n wa maana daoog. Sã n pa dɩ lam palg yaa ne gãng la peelga, a yõod ne fo yaa bõe? Rɩ me koɛɛga pa yɩɩd woto tɩ b naag b wa maan daoog. Fo n dɩk n wa maan bõe? Yẽ wã da yaa nebã loees la. Maasã na n wẽeme, fora rãmb fãa na n wata n zama woto. N zĩnd n maan wãna, n zĩnd n maan n karem bõdemã hɩɩba. La b soees taaba, la b pẽg taaba n gɛta n ta tɩ d bɩ wʋmsã n leb n wɛɛla yaa sẽn le wʋke. Fo me sẽn wa ne wã, fo leb n tʋkda f bũmb n le kuli. Fo wa n kiigi la sãn na n pʋɩ-pʋɩta ne fo tɩ ned fãa leb n yẽ wã wẽnna bõe? Yẽ wã wẽnnaam n paɛɛda dĩinã bala wa. Rɩɩb sẽn na n tara wã tɩ b ning bark wa tɩ y wok n tɩ wa. Wa n doogame n gilg n zĩ la t'a be soka tɩ zĩ n gɛta. Baasgo tɩ y le pʋɩ taaba. Daar nina tɩ b mao taaba, kambã yɩg n kẽa n taba. Zĩigã sã n vẽega, fo sã n ta be f mim tɩ kudg n zĩnd ka. Fo ne maasã sẽn yalg ne zĩigã fãa gilli. Yẽ wãnda be la. Pʋʋsg pa pʋʋsde. Wa yʋngã woto yaa sẽn pʋʋsdẽ wa yaa. Pa mi pʋʋsg wa. Da yaa ra 61 bala ned fãa wẽ maasa. A rũndã yaa kudga tɩ b yik n wa ta. N maane sã n vẽ be saam. N bãmb paama laylatul kadre. Saam. La bãngda wa n kɩɩm wã tõnd bãnge tɩ yaa pʋʋsgo. Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisa wa woto. Sẽn yɛlsa laylatal qadra yʋngo ne liimaango la tẽeb ne yel-sõmde, Wẽnnaam yaafda la bũmb ninga sẽn dang taood sẽn yaa zunub dãmba. Yaa yɛlsg la b yeele, pa yetɩ b tʋg n tʋɩ n zĩnd ye. Rũndã ze-nensã fãa zoeeme n bas b mosã. Sẽn da maan b kudga maoome n kong n bas n pʋg kambã masã, kambã yɛlsda yʋngo tɩ wa zems nin-kẽem bãmb ne taab wat n yaa tʋʋmdã kambã tãdga lame la da n maana d kõn basa masã la d yik n kẽ pʋʋsgo. Ya yik n kẽ pʋʋsg kɔ. Bad bãngda waame, neb pa tõe n leb n tɩ kal n na n yãmb n zĩnd. Vẽenemã sẽn paama yaa rẽ la nebã tʋm vẽenemã wa. Relle wẽnna maand fãa gill segl sõngo. Yʋng kãngã n yaa wa yʋng 61 yʋng la tõnd sẽn zĩ woto kɔ. Tɩ d kot Wẽnnaam tõnd ra kell n maan segl sõngo. Dalil dãmbã yẽ sẽn wa wilgame tɩ arja layla yaa pisi la wãna a yopoe wã. La nungame t'a pa tab beene tɩ yaa wakat fãa ye. Rõndã wã tẽebã yẽ wʋsgo tõnd me sẽn tẽed. Tẽedã d pa yet yaa daare. 63 yʋnga tõnd yẽeme tɩ tagms dãmbã yaa wʋsgo. Bala yãmb sã n get 63 yʋngo, pipi yaa arzũm yʋngo, leb n paasdme yaasa, yãmb sã n ges yaa wa saagã rat n na n niime. Beoogã sẽn vẽegame yaasa, yãmb pa yẽ wĩnnige. Bon, hadis dãmbã sẽn wa n kõ vẽenemã, a tara tagms rãmb yẽ, yãmb sẽn tõe n maan wãna, yãmb tõe n yaa. Tõnd me tẽedame, pa yet tɩ yaa 63 la tẽedame. Bala tagms rãmb n be be sẽn yaa vẽeneg kɔ. N pa yẽnde, Wẽnnaam maan d fãa gilli segl sõngo. Rel Wẽnna reeg doosa fãa gilli. Yaa d fãa wʋsg ne yʋngã kosgo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna aw fa'fu anni. Delle ya wala.